Dan di antara mereka yang terpedaya melakukan zalim biasanya orang-orang yang berharta. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Inna, kami Allah idza aradna an nuhlikal qura. Kalau kami ingin membinasakan satu negeri, amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Kami biarkan orang-orang yang berada, yang ada harta, ada duit, melakukan kerosakan dengan hartanya, baik untuk dirinya atau sponsor kemungkaran yang berlaku. Di zaman kita sekarang macam-macam jenis kemungkaran yang berlaku disebabkan oleh karena orang-orang yang berharta. Dengan dirasuahnya pihak-pihak tertentu yang mencegah kemungkaran dirasuah supaya tak mencegah mungkar. Sehingga berlakunya kemungkaran baik itu khamarnya, memasukkan perempuan untuk berzinanya, dadahnya, semua kadang-kadang lalu melalui pihak yang ditugaskan untuk mencegah benda itu. Tapi lepas juga. Apa sebabnya? Duit masuk dalam poket. Sehingga pihak yang ditugaskan mencegah yang mungkar bukan lagi cegah mungkar, justru membuka kemungkaran. Siapa yang buka kemungkaran? Orang yang sepatutnya cegah mungkar. Apa sebab dia buka kemungkaran sementara punya tugas cegah mungkar? Duit. Dan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah bila ingin membinasakan satu negeri, dibiarkan orang yang berduit menggunakan duitnya untuk kemungkaran. وَاتَّبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا فِيهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Tidak sekali-kali Allah akan membinasakan satu negeri karena kezaliman sementara penduduk negerinya masih ada orang-orang yang memperbaiki kezaliman itu. Maksudnya setiap zaman ini tak boleh ada zaman yang semua penduduk negerinya semuanya tidak zalim. Setiap zaman mesti ada ma'ruf, ada mungkar, ada hak, ada batil, ada taat, ada maksiat, ada orang baik, ada orang jahat. Mesti. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula beliau diangkat menjadi nabi sampai beliau wafat tetap ma'ruf dan mungkar ada, hak dan batil ada. Di Mekah ada Abu Jahal, ada Abu Lahab. Di Madinah ada Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai akhir wafatnya Nabi SAW, kaum munafikin masih ada di Madinah. Bukankah itu zaman terbaik? Zamannya Rasulullah? Ya, zaman terbaik. Tetap kemungkaran ada. Kalau tidak ada kemungkaran, macam mana akan dilihat kebaikan? Kalau tidak dilihat adanya kemaksiatan, macam mana nak memastikan ketaatan? Setiap zaman demikian dijadikan oleh Allah supaya masing-masing memainkan peranannya. Yang tahu akan taat melazimkan diri untuk melakukan ketaatan, yang tahu perbuatan maksiat mencegah perbuatan maksiat atau berhenti atau insaf ataupun bertaubat. Demikian barulah nampak keseimbangan dalam hidup ini antara yang baik dan yang mungkar. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Tidaklah sekali-kali Allah akan membinasakan satu negeri dengan kezaliman, sementara penduduk negeri itu ada yang memperbaiki, mengajak orang berbuat baik. Tak cukup orang itu baik, tapi mengajak orang lain berbuat kebaikan. Muslihun, muslih itu beza dengan saleh. Kalau saleh untuk dirinya, rajulun salihun, seorang yang baik. Tapi rajulun muslihun, orang yang memperbaiki dirinya dan orang lain, itu muslih namanya. Dalam ayat ini Allah berfirman, Allah tidak akan membinasakan satu negeri kalau ada di negeri itu orang-orang yang memperbaiki dirinya dan memperbaiki orang lain. Dan dengan demikian adanya orang-orang yang mengajak kepada kebaikan menjadi sebab tertolaknya turunnya bala. Walau syaa rabbuka la ja'alan nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kalau Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad berkehendak,
maka akan dijadikan umat ini semua tak ada perbezaan. Semuanya orang Islam. Tak ada kufur. Kalau Allah berkehendak demikian, tak ada siapa boleh menghalang Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi tetap berlaku perbezaan dan juga ikhtilaf. yakni manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bermula daripada Nabi Adam, tidak ada ikhtilaf. Nabi Adam turun ke atas muka bumi sebagai seorang muslim mukmin. Siti Hawa pun turun sebagai seorang muslimah mukminah. Dan yang penduduk bumi pertama Nabi Adam dan Siti Hawa orang mukmin, tak ada kufur. Bila kufur berlaku pada keturunan Nabi Adam. Dengan demikian bumi ini dihuni pertama oleh golongan orang beriman dan tak ada orang yang tidak beriman sehingga lahir daripada orang tidak beriman keturunan yang tidak beriman. Tidak. Justru kufur itu muncul kemudian. Bukan ada makhluk dicipta oleh Allah kufur. Hatta iblis. Iblis tidak diciptakan oleh Allah kufur. Tidak. Iblis memilih untuk kufur. Sama juga dengan keturunan Nabi Adam alaihissalam. Bukan dicipta kufur. Memilih untuk kufur kepada Allah. Kana nasu ummatan wahidatan. Dahulu manusia ini satu, maksudnya satu pegangan mereka, yakni iman kepada Allah. Kemudian timbullah kekufuran. Saat timbul kekufuran, faba'atsallahu an-nabiyyin. Allah utus nabi untuk memperbetulkan apa yang sudah dilakukan kesalahan oleh manusia dengan mengadakan kekufuran setelah Allah tidak menjadikan kekufuran di atas muka bumi. Jadi yang create kufur itu manusia. Sehingga dalam hal ini tidak boleh dikatakan, ya Allah aku kafir tidak beriman kepada engkau disebabkan oleh kerana aku dilahirkan dalam keadaan kufur. Tengok sejarahnya, manusia dicipta terus ada kufur atau tidak. Yang cipta kufur itu siapa? Tak cukup daripada kekufuran itu manusia yang ciptakan, Allah masih hantarkan nabi untuk memperbetulkan. Bukan satu dua, banyak diutus nabi. Tapi manusia masih tetap memilih kekufuran. Nabi Musa alaihissalam dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjumpa dengan Allah selama 40 hari di Gunung Tur. 40 hari Nabi Musa tinggalkan kaumnya. Dalam 40 hari kaumnya menyembah lembu buatan mereka sendiri. Baru tinggal 40 hari. Kita ditinggalkan oleh Nabi Muhammad 1400 tahun lebih. Ada umat Nabi Muhammad satu grup gitu kufur macam tu? Tak ada. Yang murtad? Ada. Bukan tak ada. Tapi nak dikatakan nusbah murtad itu besar daripada umat ini? Tidak. Dan itu Nabi yang sendiri yang bersabda mengatakan, wallahi, kata baginda Rasulullah SAW, katanya, aku tidak risau kamu syirik setelah aku. Aku tidak risau kamu syirik. Yakni memberikan jaminan umat Nabi ini tidak akan melakukan syirik. Ya, akan berlaku kemaksiatan, dosa besar, ya, tapi syirik dinafikan oleh Nabi SAW. Faham tak? Ada golongan tertentu yang sikit-sikit syirik, sikit-sikit syirik. Nabi bagi jaminan aku tak risau kau syirik. Ini kelompok mensyirikkan orang seakan-akan dirinya seorang je yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang lain sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Orang pergi ziarah kubur syirik. Orang bertawasul syirik. Nabi sendiri bagi tahu aku tidak risau kamu syirik. Yang dirisaukan oleh Nabi adalah bila dibentangkan keduniaan. Itu yang Nabi risau. Karena dengan keduniaan akan menipu kepada mereka. Dengan keduniaan orang akan rasyuah. Dengan keduniaan orang akan khianat. Dengan keduniaan orang akan minum arak. Dengan keduniaan orang zalim kepada orang lain. Walau sya'a rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifin.
Kalau Allah berkehendak, maka Allah akan menjadikan kamu satu umat, yakni satu agama, iman saja kepada Allah, tetapi kekal mereka akan berikhtilaf, berbeza. Mesti ada iman, ada kufur karena manusia diberi oleh Allah Subhanahu wa taala akal untuk bebas memilih. Yang menggunakan akalnya dengan betul pasti akan memilih iman. Yang menggunakan akalnya dengan tidak betul boleh memilih kepada kekufuran dan tergelincir kepada kekufuran. Tapi dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan untuk manusia akal sebagai alat untuk berfikir. Selepas itu diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bahagian daripada takrim yang Allah beri kepada manusia, tidak ada dipaksa oleh Allah. Tapi diberi kebebasan. Namun dia kena memikirkan resiko daripada pilihan itu. Supaya tidak ada siapa mempersalahkan yang lainnya, melainkan dirinya sendiri. Kenapa memilih pilihan yang salah? Fahim dong? Hadza kebebasan yang Allah berikan kepada manusia. Allah berfirman dalam Al-Quran, وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ Kami tunjuk kepada kamu dua jalan. Ini jalan yang hak, ini jalan yang batil. Dan Allah beritahu dalam Al-Quran, barang siapa di antara kamu berbuat kebaikan, akan dibalas dengan kebaikan. Barang siapa di antara kamu yang berbuat kemaksiatan, akan menanggung hukuman dan risiko perbuatan maksiatnya. Allah juga beritahu. Takkan sudah diberitahu bahwasanya orang melakukan kemungkaran akan dihukum, dia buat mungkar tak mau dihukum. Macam orang itu hantam traffic light yang dia tahu itu benda yang salah, aku tak mau kena saman. Cara berpikir yang tidak lurus kalau begitu. Dia tahu depan itu sudah ada kamera untuk yang tangkap orang yang speednya lebih daripada limit yang diberikan. Dia dah tahu dah. Waze pun bagi tahu. Hati-hati di hadapan ada speed trap. Dia tekan juga minyak. Kena tangkap mukanya itu kena tangkap. Polis hantar surat saman. Aku tak nak bayar saman. Yang tekan minyak siapa? Idan setiap pilihan ada resikonya. Allah beri akal dan Allah beri pilihan. Oleh sebab itu, kenapa orang kalau tidak berakal tidak dihukum? Apapun yang dia buat. Orang gila, minum arak, atau apa saja dibuat, tak dikira dosa. Apa sebabnya? Bukankah mungkar yang dilakukan? Ya, tapi karena akalnya tidak ada. Pena Allah diangkat daripada orang yang tidak berakal. Fahim dong. Oleh sebab yang demikian, akal ini adalah satu kehebatan yang diberikan, hadiah yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Tetapi bila orang salah guna akal fikirannya, sekarang coba kita tengok yang melakukan pencurian ini selain daripada pencurian yang yang jelas. Sekarang orang curi tak tahu muka yang mencuri itu siapa. Dia boleh curi daripada rumahnya hanya dengan teknologi saja. Ini kontak number siapa nih? Kontak oke. Bagi tahu saya daripada pihak fulan bin fulan, awak tak bayar bil elektrik ini sudah sekian bulan tak bayar. Hantarkan nomor akaun sekian. Skema. Itu orang yang skema pikir tak belajar ke? Dia belajar, mungkin university, mungkin ada ijazah, mungkin graduate daripada university syohor di dunia. Sekarang yang mencuri bukan hanya orang-orang yang bawah sini, yang tak berpelajaran. Orang berpelajaran pun juga pencuri ada. Dan untuk apa ilmu dia belajar? Akalnya di mana ketika dia melakukan satu perbuatan yang zalim kepada orang lain, ambil hak orang lain yang secara fitrah itu adalah bertentangan dengan naluri manusia. Dan di situ ada akal yang tidak digunakan dengan benar. Sehingga melakukan perbuatan-perbuatan yang bertentangan dengan akal dan